إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Koran, "فاعتبروا يا أولي الأبصار", tir leson, o bann ki intelizan. Lintelizans tre inportan dan lavi enn dimoun. Larezonnman tre inportan. Enn dimoun kapav, li dormi an lili an lor, li kapav manz dan lasiet lor. Si li pena lakonesans, ledikasion, li pena okenn diferans ant li avek enn betay. "إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل." Zot pou resanble kom bann betay oubien pli pir. Li tre inportan ki nou ena lakonesans, frer an Islam, parski lakonesans kapav, atraver lakonesans, nou fer distinksion ant lebien, lemal. Nou fer distinksion ant kiksoz ki moral e imoral. Lakonesans, li enn bouklie pou nou, pou pa les dimoun abiz lor nou. Lakonesans protez nou kont manipilasion. Lakonesans protez nou laservel, ki dimoun pa vinn propriyeter de nou rezonnman. Li tre inportan, pou set rezon ki Allah finn donn linportans lakonesans, kan koumanse mem dan lapremier revelasion finn dir, "Iqra, lir." "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah pou onor, pou elve an ran bann ki ena iman e sirtou bann ki ena lakonesans. "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Eski li egal? Li pa egal, kelkenn ki ena konesans e kelkenn ki pena konesans, li pa egal devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lakonesans islamik sirtou, me osi lakonesans ki pou ed ou pou viv enn lavi desan lor dounia. Nou pe viv dan enn sitiasion san presedan a Lil Moris, frer an Islam. Pou bann dimoun ki ena konesans, ki ena larezon, ki zot lizie ouver, ki zot trouv kler avek zot lizie ki ouver, ki zot tande avek zot zorey ki fonksionn bien, ki zot rezone avek zot lespri ki sin. Parski ena dimoun, zot lizie li ouver, me selman li aveg. Zot zorey li fonksionn bien, me zot pa kapav konpran laverite, zot pa tann laverite. Zot lespri bon, me selman zot pa kapav rezone. Samem ki Allah dir, "إن هم إلا كالأنعام", zot pli pir ki bann betay. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou viv enn sitiasion ki nou pe trouve avek nou lizie, nou pe tande avek nou zorey, e osi nou pe viv li, nou pe viv li, nou pe konsian, frer e ser an Islam, se ke nou pe viv enn lepok kot la lavi dimoun nepli ena valer. Pou wi, pou enn non, ou trouv dimoun la disparet. Pou wi, pou enn non, ou trouv enn inosan vinn koupab. Pou wi, pou enn non, ou trouv enn dimoun perdi so travay. Pou wi, pou enn non, ou santi ou an danze. Pou wi, pou enn non, priv ou de ou bann drwa lezitim. Alor donk, sa se enn kiksoz san presedan dan lezanal. Alor, dan Lislam, li nou devwar, kan nou trouv enn lemal, pa'nn dir ki lemal, ninport ki lemal, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "من رأى منكم منكرا." Selwi ki trouv enn lemal, pe inport ki lemal, kan ou trouv enn dimoun, li pa selman lemal shirk, li pa selman zina, li pa selman lintere, li pa selman enn dimoun pa pe fer namaz, me lemal dan tou lesans, linzistis, se enn gran mal. Krim, lomisid volonter, premedite, se enn krim, se enn lemal an Islam. Abi, se enn lemal. Konplo, se enn lemal. Ladrog, se enn lemal. Linzistis, se enn lemal. Efrey dimoun, se enn lemal. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من رأى منكم منكرا." Selwi ki trouv enn lemal, "فليغيره بيده." Ki li sanz li avek so lame, si, biensir, ant parantez, si ena lakapasite. Me pa tou moman dimoun ena kapasite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv lemal pandan 13 an a Makka. Me dimoman ki li pa ti ena kapasite, li pa'nn kapav sanz li avek so lame. "فإن لم يستطع." Selwi ki pa kapav sanz lemal avek so lame, "فبلسانه." Me omwin avek so parol. "فإن لم يستطع فبقلبه." E si li pa kapav, omwin dan so leker, li santi enn remor, li santi enn revolt, li santi enn degou kan li trouv lemal, linzistis, abi pe deroule lor later Allah subhanahu wa ta'ala. "والله لا يحب الفساد." Allah pa kontan dezord. Allah finn anvoy enn relizion ki amenn lape. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann lalwa pou prezerv lape. "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب." Dan laplikasion pinision ki Allah finn mete dan Koran, finn met sa pou enn sel rezon, pou ki dimoun gagn trankilite pou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, ki nou pozision, nou, antan ki mizilman? Ki nou pozision ki nou bizin fer dan sa bann zour kritik ki pe pas devan nou, ki nou lizie inn ouver, nou pe trouve, nou tande bann kiksoz ki konfirme e bann kiksoz ki alege? Alor nou trouve, sakenn ena so prop dediksion a fer. Me selman mizilman, li bizin pran enn pozision. Me avan ki nou koz lor la, eski tou dimoun, zot santi zot konserne par sa sitiasion la? La, internet inn koupe, dimoun pa pe kapav travay. Ena dimoun zot gagnpin atraver internet. Li pa pou kapav travay pandan 11 zour. Kot li pou al gagn manze? Allah subhanahu wa ta'ala, biensir, Ar-Razzaq. Me selman li, li kone ki kalite pwalon la pou so. Li pa pou kapav travay. Ena boukou dimoun, zot biznes mem, 100% online. Dawa pa pou kapav fer. Pe anpes laparol d'Allah propaze. Boukou bann problem ki pou arive dan, vedir, dan sa sitiasion la, dan sa 11 zour. Pou ki zafer? Pou ki prezerv lintere de kelke dimoun. Ki sa kelke dimoun ki zot sitiasion la dan zot lavantaz? Dan enn sitiasion parey, bann dimoun ki pe detenir larenn di pouvwar, definitivman li dan so lavantaz. Me osi, bann ki pe zwir avek sa lotorite ki pe fer sa kalite abi, sa kalite egzazerasion, nou gagn bann dimoun ki yer, vedir, yer pou zordi finn vinn milioner, miliarder. Yer pou zordi zot finn vinn miliarder, zot ena tou a perd si kiksoz la sanze. Alor pou zot, tan mie si kapav roul koumsa pou leternite. Amenn enn sitiasion de frayer, fer dimoun gagn per, fer dimoun gagn traka. Taler pou koup, tann dir pou koup internet indefiniman, pa zis Facebook, sa, ou pa arete servi internet. Taler pou koup kouran, Parski ou pe fer par isi, mousalman, Morisien pe trik par isi pou kapav kontign sirviv lor internet. Alor, taler pou koup kouran lamem. Kot nou sitie nou, alor, ena dimoun, li dan tou zot lavantaz. Me pa zis, pa zis bann dimoun ki yer ti mizer, zot inn vinn miliarder. Me osi, san okenn grudge, san okenn lennmite, me laverite bizin dir, parski se le moman pou konpran, sinon pa pou konpran. Ena bann personalite relizie ki zot si zot ena zot lavantaz dan sa ki pe arive azordi. Bann portparol lintere de lotorite, ki trouv dan plizier, vedir, bor reliziez. Me nou, nou konserne avek nou mizilman. Frer an Islam e ser an Islam, si to pa ankor konpran, si aster-la to pa konpran, to napa pou konpran zame, e to merit pa konpran, e inshallah to sibir le konsekans de to, vedir, indiferans. Pe dir zot mil e enn fwa. Ena enn sek dan Lil Moris ki apel Madkhali, bann Madakhila, ki trouv dan Vel, ki trouv dan Pay, ki trouv dan Kan Saplon, ki trouv dan Rivier des, ki trouv dan Plaine Magnien e kelke par ankor, ki regroup 200 a 300 individi. Se danze prinsipal pou lakominote mousalmann. Danze prinsipal. Parski zot form parti direkteman e indirekteman dan sa sistem, parski zot ena privilez a gagne. Lot la ena miliar, sannla la ena lezot privilez, ena lezot fasilite ki zot gagne. Ou madam, ou zanfan, ou mem ou bizin res lwin avek sa bann dimoun. Res lwin. Parski pou zot, alor donk zot formasion mem alabaz li koumsa, bizin mars avek lotorite. Zot formasion koumsa alabaz. Bizin mars avek lotorite, pe inport ki lotorite la ete. Parey ou pa trouve dan Larabi Saoudit azordi, pe kas lalwa hijab, pena hijab haram, pena, pa mete hijab, pena hijab aster. Alor res trankil, parski zot soutenir sistem la. Fer Sin Valentin ki shirk, soutenir Sin Valentin shirk, sinbol de shirk. Kot sa inn fer sa? Dan Larabi Saoudit. Halloween, sinbol de shirk. Kot sa inn fer sa? Dan Larabi Saoudit. Fer bann santer perver vinn sante, danse. Kot inn fer sa? Dan Larabi Saoudit. Pe met souvetman, pe marse saoudienn, pe marse dan Larabi Saoudit pou montre liberte dexpresion. Kot sa pe fer sa? Dan Larabi Saoudit. Eski ou'nn trouv bann madakhila, bann oulama ki siport sistem tagout, sistem saoudien, eski ou'nn trouv zot koz enn parol? Zot pa'nn koz enn parol. Parski zot formasion alabaz, si ou koz, si ou denons Halloween dan Larabi, si ou dir, "E gouvernman, sa ki to pe fer la, to pe pronn shirk," dapre fatwa sa bann oulama, si to dir, "Gouvernman, akoz twa dimoun pe fer shirk," to enn khawarij, to sipoze al dan lanfer. Alor donk, sa bann dimoun la, zot satelit li partou dan lemond, e parmi bann plas ki zot ete dan Lil Moris. Alor, li pa drol ki sa bann la, zot pou toultan side kote ena lavantaz, kote ena pouvwar. Me se ou ki koupab nimero 1, ankor enn fwa, pa premie fwa, pa dernie fwa, mo pou dir li, zot, ou mem, lakominote mousalmann koupab par res insansib, par res inaktif, par rien a fer, oubien par soutir zot, ankouraz zot pou infiltre dan ou masjid, dan ou madrasa, dan ou bann institision, dan ou fami e dan ou lokalite. Pran kont avan tro tar, parski Allah li donn bann sign pou ki ou tir leson. Allah ki dir, "Fa'tabiru ya ulil absar", tir leson, o bann ki ena lintelizans. Alor la, frer an Islam, nou dan enn sitiasion ki tre kler, pena nanye ki anbigi ladan. Alor, finn ena bann attempt. Personelman, mo pena ni bor X, Y, Z. Mo pa soutenir okenn parti politik. E kom prev, zame dan mo lavi mo'nn rant dan enn kazie pou met enn lakrwa. Alhamdulillah. Zame. Mo pa'nn dir pa gagn drwa vote selman, hein. Zame mo'nn fer li selman. Savedir pa vinn dir mwa mo ena bor X oubien Y, kouler rouz, ver, ble, zonn, ver, non. Mo pena okenn. Nou pe koz sa ki bizin koze. Nou pe koz sa ki bizin koze. Alor donk, frer an Islam, ou'nn trouve kot sitiasion la pe ale. Azordi, boukou bann dimoun, bann vie dimoun per Allah. Bann vie dimoun per Allah. Pa krwar ki sa 25 000 roupi la, se samem. Aste to iman avek 25 000 roupi. Aste to konsians avek 25 000 roupi. Kone, servi to lespri, si to ena pena ledikasion, be konpran, inn ariv ler pou to konpran. Sa 25 000 roupi, dan sa sitiasion ki nou pe viv, li pa vo mem 10 000 roupi, gagn kelke zane de sela. Mem to pou gagn 25 000 roupi, to pa pou kapav zwenn de bout, parski lavi inn vinn ser, to pena medsinn. Al dan lafarmasi, pena medikaman. Ki to pou fer ek to larzan? Pena medikaman. Pena kiksoz ki pou ed twa pou gagn to lasante. Pena. Alor, pa les nou gagn anbete par larzan, sif oubien sertenn lavantaz. Li inportan, frer an Islam, malgre ki, personelman, mo pe dir ou, zame mo'nn vote, me nou lor lopinion dan sa moman, exklizivman e spesifikman dan sa moman la, nou napa gagn drwa res koumsa mem, demin nou pou sibir lekonsekans. Nou kone Allah le protekter, Allah le nouriser, me selman zame Allah inn dir nou res koumsa mem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kone Allah le protekter, me selman li ti fouy trou, li ti fouy transe pou anpes lennmi fer li ditor. Li ti kone qadar fini marke, me selman li'nn fer plan, li'nn lager. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lager, Harbul Fujjar, mem avek bann non-mizilman ansam marye pike zot inn lager. Harbul Fujjar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, avan laprofesi, alor zot ti enn sel solidarite vizavi lemal. Sa se Islam. Solidarite ant tou dimoun vizavi enn lemal. Kan lemal devan nou, ki konsern mwa, ki konsern enn non-mizilman, nou bizin ansam pou kapav konbat enn lemal. Alor donk, frer an Islam, nou bizin kone ki nou bizin fer avek nou lintelizans. Res kelke zour, nou bizin pran enn bon desizion. Nou bizin pran enn bon desizion. Allah finn donn nou o minimem sa ti bout lintelizans pou kone ki si mo desid pou met mo lakrwa kot X dimoun, be ki pou ariv sitiasion sa mousalman? Tande, ziska ki Maulana zot napa pe kite dan bann recording sonor, alege ki Maulana pe an danze, pe blasfem Maryam alayha salam, pe blasfem Maryam alayha salam, la Vierge Marie, pe met an danze, pe koz koze ki pa kapav, dan fim X napa ena sa kalite koze. Pou kisannla? Madam Imam, Madam Imam. Si ou ena dignite, ou ena disan insan dan ou, ou bizin kone ki la, li pa kapav kapris ki marse la. Pa kapav ki, non, mo ti abitie koumsa, ou pa moushrik ou. Moushrik so rezonnman sa. Non, mo papa ti koumsa, mo pou koumsa, mo pou mor koumsa. Non. Kouma to kapav toler enn sitiasion kot enn dimoun, li pe koz konsernan madam enn imam dan enn fason ki dan lapornografi pena sa kalite parol? To res trankil, to napa fer nanye. Alor donk, li inportan, frer an Islam, ki nou napa res dosil, nou napa res naif, nou pa res koumsa mem, nou atann. Fer atansion sa bann dimoun ki pou andormi ou la. La ou pou tande bann dimoun, bann satelit reliziez pou vinn pou andormi ou. Intel, Khawarij. Intel imam, Khawarij. Pi aba pa kapav ekout li parski mo dord inn pase atraver Lil Moris, pa gagn drwa ekout mwa. Kifer? Parski fer zot dimal, pa gagn drwa ekout frer Abdoul, pa gagn drwa ekout frer Asraf. Kifer? Kifer pa gagn drwa ekoute? Parski to pou al tann enn lot version, to lizie pou ouver, to zorey pou ouver. Alor donk, frer an Islam, fer atansion, nou bizin averti, konpran, pran prekosion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala alafin dir nou, fer dwa avek Allah. Lev lame. Nou mizilman, nou ena enn kiksoz adisionel. Nou tou dan mem bato la. Tou kominote dan mem bato. Tou kominote gagn per. Tou kominote pe gagn traka. Pe gagn traka zot zanfan. Pe gagn traka nou lavenir. Pe gagn traka dimoun dan travay, eski pou deor. Pe gagn traka lavi pe vinn ser. Pe gagn traka pa pe kapav zwenn de bout. Tou pe gagn mem traka. E sakenn ena enn devwar bizin fer. Nou pena swa eksepte bizin fer sa devwar. Me selman nou, nou ena enn kiksoz adisionel. Se kwa? Se dwa. Fer dwa avek Allah. Lev lame kouma enn vre mizilman. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, kreater sa lemond, ladministrater sa lemond. Selwi ki dounia dan so lame. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kan Allah anvi enn kiksoz, li dir exis, e kiksoz la pou exis. Alor donk, frer an Islam, nou lev lame, nou fer dwa. Dan sizda, nou fer dwa. Nou lev lame, nou fer dwa. Selwi ki Allah finn bles li avek qiyamul layl, lev lame, fer dwa. Ki Allah fer enn sitiasion dan lavantaz mousalman. Ki Allah devlop enn sitiasion pou nou ki trouv dan nou lavantaz. O Allah, fer nou al dan direksion kot lavantaz pou lakominote, pou lepei an zeneral. Parski tou zanfan, zanfan, tou vie dimoun, vie dimoun, nou imin, nou tou soufer, nou tou gagn dimal, nou tou malad. Kan pena delo, nou tou soubir. Kan nou malad, nou tou malad. Nou fer dwa pou nou, pou nou fami, e osi pou lapopilasion, ki Allah protez nou e amenn nou ver le vre direksion, ke se swa direksion spiritiel, e osi direksion ki nou bizin pran, desizion ki nou bizin pran dan sa zour ki zot pou al dan lezirn, pou zot kapav met zot lakrwa, pou kapav fer enn sanzman pou lemeyer, si Allah trouv bon, sa ki Allah trouv bon. Nou pa kone an realite kisannla meyer, me nou ena enn ti bout lintelizans e sertin bann evennman ki'nn pase pou nou kapav konpran kot nou pe ale, frer an Islam. Alor, nou mizilman, dan sa moman la, enn lapel. Nou kone nou ena nou bann tirayman. Nou kone nou pa pe koz bann madakhila, sa bann la, bann danze nimero 1. Zouti dan lame twagout. E pa mwa ki dir sa, internasional, al lir partou. Se enn zouti dan lame bann twagout pou fer kas mizilman an morso. Tir zot, met enn kote. Alor, frer an Islam, nou kapav ena nou tirayman, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat. Wi, nou kapav ena sertin bann diferans fondamantal dan akida. Nou, nou lor laverite, oubien zot, zot pe dir zot lor laverite, me definitivman Koran, Hadis ki pli otantik. Selwi ki siport Koran, Hadis, li, li pli otantik, me malgre sa, nou ena nou diverzans. Dan sa moman la, enn lapel a bann maulana, a bann mufti, dan tou bor, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, bann frer ki dan dawa. Alor nou tou bizin fer dwa ansam, nou tou bizin explik sa ummat dan Jummah. Nou ena enn dernie Jummah vandredi prosin, si pena lockdown, si pena curfew. Si pena curfew. Posibleman, kapav nou fer Jummah e posibleman kapav nou pa fer Jummah. Allahu a'lam, Allah ki konn vandredi la ki pou arive. Zis Allah kone. Personn napa kone ki pou arive de vandredi. Me si ena vandredi, alor nou ti pou rapel bann frer, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, e alhamdulillah, nou'nn ekout sertin bann orater parmi bann Sunnat Jamaat koze, alhamdulillah, lexperyans, lasazes. Nou dir zot kontigne, alor gard sa, prezerv sa ummat, gid sa ummat dan zot desizion, e sirtou ki nou bizin pa fer dan sa bann zour ki pe vini la. Nou koz sa lor deziem khutba. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, enn mizilman, li enn dimoun intelizan. Enn mizilman, li enn dimoun ki sipoze saz. Li bizin konpran sak pa ki li fer, li pa fer li apepre. Sirtou bann zenn, fer atansion. Parski pou kapav met enn curfew, fodre ena dezord. Pou kapav ena enn curfew, ki vedir curfew? Pou dir ou koumsa, ou pa gagn drwa sorti apre 10 er gramatin, ziska tanto res ou lakaz. Si ou sorti, dapre lalwa, gagn drwa donn ou enn kout bal, touy ou. Sa se lalwa curfew sa. Ou pa gagn drwa sorti. Alor, sirtou bann zenn, pou kapav ena lalwa curfew, fodre ena dezord. Fodre ena manifestasion. Fodre ena, vedir, tirayman partou. Fodre ena instabilite. Alor, si pena tousala, pa pou kapav ena curfew. Si met curfew dan nanye, alor, legalman, pa pou kapav, e zot pa pou kapav rod vinn zistifie seki zot pe fer. Se nou ki bizin pa donn zot sa loportinite pou zistifie dezord. E sirtou, malerezman, twa mousalman ki pou met sa sapo la, twa mousalman. Twa mousalman ki pou met sa sapo la, to pou gagn tit teroris, to pou gagn tit pe vinn met bonm, akoz sa pe bizin met enn curfew. Tou kominote pou vir kont twa. Zenes, to pou al rann kont kot Allah. Fer atansion to inbesilite. Fer atansion to eksitasion. Fer atansion to pa rant dan piez. To napa rant dan provokasion. Ala saki'nn dir twa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan moman fitna, res dan to lakaz. Napa al lor sime pou nanye. Kouma to sort namaz, retourn dan to lakaz. Napa al diskite dan kwin sime. Napa al lager kouler politik. Napa al donn to lopinion andeor. Parski arestasion enn apre lot pe koumans, inn fini koumanse la. Inn fini koumanse arestasion enn deryer lot. Res dan to lakaz, napa fer lakominote port sa sapo ki akoz zot ki eleksion inn dekale. Akoz zot ki internet inn koupe. Akoz zot ki finn ena curfew. Bann paran, pran zot responsabilite. Koz avek zot zanfan. E zot si parey, si ena dan sa lodians ki zot lespri ti traver, zot ti pou al fer gaf lezour le 10 desam, pran kont ki ena lavenir nou zanfan, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, dan pozision ki nou pou pran, koz avek nou bann zanfan. Bann mama, koz avek zot misie. Koz avek zot misie, koz avek zot bann zanfan. Bann imam, kalme sa oumat, parski dan oumat la deza enn poul mouye mem li. Dan moman ki pa bizin ki li pou lager la, li pou fer dezord. Poul mouye dan moman ki pa bizin ki li pou al fer dezord. Li pou al lager, li pou al kriye, li pou al zour pou nanye. Enn pwin bann la bizin, pa bizin boukou sa. Enn pwin mem, zis diskit enn kout. Parski la ena infiltrasion partou. Ena an sivil la, la, la. Ala la, isi la. Ena an sivil la, la. Pe vinn ekoute. Parski pa pe kapav met lor Facebook, bizin ekoute. Be ekoute, nou pa pe koz, aksepte laverite. Parey kouma mo dir ek lotorite, mo pe koz laverite, mwa, mo pa'nn denons personn, mwa. Mo pa'nn rebel kont personn, mo pa'nn dir al touy personn, mwa. Mo pa'nn dir al kraz kiksoz, mwa. Nou pe koz laverite, nou pe koz, nou trouv enn lemal, nou pe koze. Me samem, raport samem, pena nanye anplis ki nou pe dir. E inshallah, nou pou asim lekonsekans de tou nou parol, e nou pa bizin personn kriye, plore pou nou, nou pou asim lekonsekans, nou pa mont lor mimbar pou ki demin nou atann, to pa'nn fer nanye pou mwa, non. Nou kone kan nou pe mont lor la, nou ena bann konsekans, sa ki nou pe koze, nou ena konsekans, me nou pe koz pou ou, pou zanfan, pou misie, pou madam, nou bizin pa port sa sapo kouma toultan nou porte. Napa port sa sapo. Alor kalme, gard silans, pa rant dan provokasion, pa donn ou lopinion politik. Napa donn ou lopinion politik parski dimoun pou vinn koz ar ou. E vremem sa gouvernman la dan pins. Lerla ou koze. Parski ena, kouma nou dir ou la dan masjid la, ena, mo'nn fini idantifie li la, la dan masjid. E andeor osi ena, zot pou vinn tat lepou. Ki ena ki pozision? Vale de pret ki pozision? Plas tel plas ki pozision? Pou bizin vini, vinn koz ar ou. Alor sa bann la osi nou dir zot per Bondie. Per Bondie. Per Bondie. Demin sa ki to pe fer, demin to ena zanfan, to ena mama, to ena fami. Demin per lekonsekans. Si to realize ki ena enn Bondie ki existe, alor to pa kapav, twa, to fer to sef vinn Bondie, to ena enn konsians. To ena enn konsians, to pa enn lisien, twa. To pa enn lisien ki to lalezans, vedir, avegle. Parski to enn insan, to ena enn konsians, to bizin kone ena sertenn kiksoz, non. La, mo pa kapav kontign pli devan. Mo bizin pran mo responsabilite. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa oumat. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les personn Mem bann ki enn tigit inpe kontan tir latet, ki Allah kalme zot, bann frer. Ninport ki bor ou ete, mem ou kapav kont eleksion. Akoz Allah, pa fer dezord. Akoz Allah, bann ki, mo kone ena enn sertin group ki kont kategorikman, pe inport pou ki sitiasion, pa gagn drwa vote, me akoz Allah, napa rant dan piez dan sa bann zour la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.